Market Modernization Improvement Program, MMIP, Koilamati ahithi along long-e kesompon. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Kasumari PS angkang Koilamati abajar along market ahem kekimji aphan long-e kesompon. Chiti achiklo niphai 18 Urmi arni adap porphai 9 apor Koilamati along MMIP scheme pen market complex kekim kerang kepangchengji aphan man kedo Doctor Numal Momin Dey, Speaker, ALA pensi long-e kesom kangpu ajaimek dengpon. Lason amei along SZT Mukut Mahato, KAAC Diphu lapen Nilip BJP Mondol amaiphu anparta SGB, GB lapen kaprek kethe keding atum chetongdun. Long-e kesom ahut man kedo local MAC pen mei along kaningjepon ke Karbi Anglong along BJP asorkar ke 2017 si kevang. Lapen BJP asorkar jakong longlok aphi Koilamati along ta thedung thedung scheme vansi kachingthur amo thekpon longlo. 10 bedded hospital, KGBV arlosomar atum, residential school arlo, residential school, Arlong Rupat High School boundary wall lapen auditorium hall anparta Daigrum aroi adolong lapen non MMIP a-scheme pen market complex 2 crore 54 lakhs kuti kuti a-scheme Koilamati arlok along aphan vanpilo. Mati arlok along aphan vanlo. MAC mei along kaningjepon ke kedamtang ningkan ko-an lone Congress sorkar atum pen sitame KAAC kacharipon un ahut. Si mei along kaningjepon ke kedamtang ningkan ko-an lone Congress sorkar atum pen sitame KAAC charipon un ahut sitame Congress asorkar atum kachomatha abangke Nilip along pen kedotang an mate development ason along kaprek kaprek constituency alongsi terekpon lapo pusi MAC Rongpi sangho pen mei along ningjepon. Lapen lapu MLA Numal Momin sitame mei along kaningjepon ke Silonijan pen Chokihola BBDC atovar sitame Hema Malini ang-ong kenai asonthotsi pini labangso Chokihola pen Silonijan an kacheleng atovar sitame rat thekpon longlo. Lapen lapu MAC Pobitro Rongpi aphan pherangke karju pen nangkethakdun ke Silonijan pen Chokihola BBDC atovarpi Inghetlangso angden along kaphere meme along karwar kahingno longle kangrai plinplin det ke PWD department kopisi sai chiklemklerek aphuthak arjusi MAC pen lamvoi kipi ke PWD department si arpu dolo pusi thanpon. Pini labangso amei along pen MAC jasemet man kedo Doctor Tuliram Ronghang, CEM KAAC lapen Doctor Numal Momin Dey, Speaker Assam Legislative Assembly atum aphan local MAC Pobitro Rongpi pen ning aklong pen kachoro alamthe pajirpon. এতিয়া ডায়েগ্ৰামটো আমি পোৱা নাই, preliminary work order দিছে, maybe another 2 weeks to 15 days লাগিব। এতিয়া ডায়েগ্ৰাম পাব, লগে লগে আমি কাম আৰম্ভ কৰিম আৰু স্পেচিফিকেশ্যন মতে কাম কৰিব, নহ'লে আপোনালোকে আহি ধৰিব, এইটো কেলে কৰিছে, সেইটো কেলে কৰিছে। এতিয়া ডায়েগ্ৰামটো দেখাই দিলে আপোনালোকেও তেতিয়া ধৰিব নোৱাৰে আৰু যে সেইটোৰ মতে কাম কৰিছে, আৰু সেইটোৰ মতে কাম নকৰিলে মই ধৰিম, হয় নে নহয়? গতিকে just wait for 15-20 days, বৰষুণৰ ছিজনটো শেষ হৈ যাব, কাম আৰম্ভ হ'ব। ওৱান্স কাম আৰম্ভ হ'ব, খুব সোনকালে আমি শেষ কৰিম। আৰু কিমান দিন? 2 crore 53 lakhs. আৰু কিমান দিন লাগে এইটো বনোৱাটো? 6 to 9 months. 6 to 9. আমাৰ কামত দেৰি নাই, ধাম ধুম কাম হ'ব। কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম? এইটো কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম কেলে লাগে? স্কিমটো কি আছে? এপাৰ্টৰ পৰা আহিছে। মই কণ্ট্ৰেক্টৰৰ চিনি নাপাওঁ, নামো নাজানো। সেইটোৰ লগত মোৰ মতলব নাই। কাম বেয়া হ'ব, মই ওপৰত কমপ্লেইন কৰিম, he will be punished. বেয়া কাম কৰিব, contractor Blake listed হ'ব। সেইকাৰণে আমি কণ্ট্ৰেক্টৰ কোন নাম পিছত পইচা বিচাৰে মানুহবিলাকে কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম বিচাৰি ফুৰে। আপোনাৰো কিবা আছে নেকি নামটো সুধিছে এইকাৰণে। গতিকে don't disturb them, help. কাৰণ আমাৰ ৰিজনটো ডেভেলপ হ'ব লাগে। আপোনালোকক দেখিছে কিমান backward. I am trying hard. জংঘলত সোমাই যায় আমি ৰাস্তা চাবলৈ কাৰণে, জংঘলত সোমাই যায় পানী চাবলৈ কাৰণে, জংঘলত সোমাই যায় কাৰেণ্ট নাপায়, পাইছেনে নাই? আপোনালোকেতো নাযায়। আপোনালোকে নিউজ বনাব লাগে যে ৰংটেকেত ইলেক্ট্ৰিচিটি নাই, MLA কেলৈ বহি আছে তাত? সেই তেনেকুৱা নিউজটোতো মই কেতিয়াও দেখা নাই। কিন্তু মই নিজে গৈ পেলাই ৰংটেকেত তাত ইলেক্ট্ৰিচিটি কানেকশ্যন মই ইনগ্ৰেট কৰি আহিছোঁ, হয় নে নহয়? So I am giving full concentration for the development of our constituency. Sir, Nilip সমষ্টিটো 2018-19 পৰাটো PMAY-G incomplete কৰা বেছি আছে, এইটো বিষয়ে আপুনি কি ক'ব? কি আছে, মই MAC-ৰ লগত কথা পাতোঁ, যিকেইটা ইনকমপ্লিট আছে কমপ্লিট কৰিব। আৰু নহ'লে যিখিনি নহয়, আপুনি ঘৰৰ ইনকমপ্লিট হোৱা কোনোবা যদি মানুহ তাত ইনভল্ভ আছে, মই তাতো অলৰেডি ঘৰ ইনকমপ্লিট হোৱাবিলাকক BDO-ক কৈছোঁ যে FIR lodge কৰক, যোনে কাম কৰিছে এৰেষ্ট কৰক। ইনষ্ট্ৰাকশ্যন অলৰেডি দিলোঁ। I think one two FIR is already filed, so action will be very soon. কোনো দুখীয়া মানুহক অন্যায় কৰে, সি BJP-ৰে হওক বা বেলেগ দলৰে হওক বা কোনোবা অফিচাৰে হওক, will not tolerate, will get punishment because he is depriving the poor people. দুখীয়া মানুহক কোনোবা ঠগিব বুজি গ'লে ন' কম্প্ৰমাইজ।